Dayto nga kantakit isagot ko amin kada kayo kin kastamat kadagijay pada ka karpintero ti biag ti karpintero. Ti biag ti karpintero inaldaw nga agtrabaho nakabarkas ti martilyo iskwala ken metro mapantuag trabaho tiadayo abaryo inton makasweldo malenti Sabado raksak nan napalalo idin nagbakasyon nagawid idyay baryo nasabat na ni barkada inawis da jay kantina gimatang da hinebra naginom nagbartek da ngem idin na ulaw da tay sweldo na'y gatang na ited na ken baket na ket nagawid iday balay da nga awan pulos ti sweldo na nagsaludsud ni baket na apay ta nagbartek ka among maawan ti kwarta pinanunot mo kuma awan pay ti bagasta awan pay ti masida rigat tay itata narigat gayam nga agpaiso no adu dagiti bisbisyo may ramraman iti anak yo nga agrigat gapu iti bisyo among awan ti kwarta pinanunot mo kuma awan pay ti bagasta awan pay ti masida digat tay itata awan pay ti bagasta awan pay ti masida digat tay itata. Alawan kakapsat kinagayan nagitay patang karpintero ala laglagiban tayo tay asawa tayo nga ikan iti sweldo tayo. God bless us all kada kayamin namin Kalason, Visayas, Mindanao.